Presidente di Federacion di Futbol Ingles a bisa awe cu e ta bay bet placa na casnan di apuesta cu den corto tempo Sepp Blatter lo wordo aresta. Blatter ta bay pero e problema grandi ta si FIFA haya un Blatter dos na cabes, huh, lo ta otro problema. E Aruba Table Tennis Association ta sigui organisa diferente evento pa hungadornan pa nan keda mas activo y haci haci entrega di certificado na esnan cu a sigui curso di CPR y Marketing. Pa tene hungadornan activo for di e categoria mas chikito te na e masternan, for di awor te cu december tin campeonato di team pa tur categoria. E luna di december nos tin e campeonato di teams e ta consisti di varios jugador cu ta hunga contra otro jugador y ayinan ta inclui tur categoria, B klas, A klas, e juvenil ta hunga haci un team, e pre infantil ta haci un team, tur ta hunga de tur diamars akinan. Y e ta bayendo bon si e parti ey? E ta bayendo hopi bon, e dos team infantil y juvenil a gana e master. E team de APA Master que ta Buchi, Kelly, Arturo Helder, tur e jugador de antes y nan ta den primer lugar. Y awe e mas chikito, e infantil, u dies un, dies tres a gana juvenil. Ta ta den primer lugar awor de B klas. De B klas awor. De B klas. De A klas si bo ta mira e, nos a mira varios di e karanan ku veterano ke tur bai hungando, hungando bon biba. Mario Cruz a kaba net a hunga. Awor ta Mario Lobo contra e team de Butterfly contra e team de Kawin Home Center. Que nan ta un bon juega awor. Y despues nos tin un juega mas extra, porque nos tin. Nos a mira Winchao Leon, Franklin Lopez, tur di nan ketu bai activo, nan duna un aporte na e ping-pong, no? Segur, segur. E ta importante, no? Bo sa ke e master, e jugador ke tin master, nan tin mas un posicion estable, nan por ayuda e mas muchikito pa subi e nivel economicamente tambe, pa e bond. E ta hopi importante e master. Si, si. E mira toch cu e tur diamars cu tin manera un torneo ta bayendo bon. Si, si. Tur diamars tin teams. E ultimo fin, e ultimo diamars e tin el ranking o copa y esey nos ta tur diamars. Di luna akinan tot december. Aruba Sport Unie a organisa curso di CPR y tambe marketing. Tur esnan cu a sigui e curso cu exito a ricibi nan certificado. E cursonan aki ta sirbi bo tanto den bo, manera nos ta bisa, den bo hobby como deporte, tambe den bo bida profesional o bo bida normalmente pafó di trabou. E cursonan aki ta sirbi. Pasobra hopi biaha mi ta bisa atrobe, mi mak mi caso caminda un persona a masha stima, masha conoci den e mundo di deporte, ta haña un atake curason y e ta muri. Si tabata tin un hende presente na e momento ei ku por a duna e CPR, lo tabata tin un portunidat di sinkuenta sinkuenta ku e por a skapa. Kemen bo ta bisa un kurso asina ei ta hustifiká. Di otro banda nos a haña un kurso di marketing kual ta sirbi e federashonnan. Sí, e ta sirbi di federashon no solamente pa bai hasi e komunikashon ku e diferente medionan di di komunikashon, medionan sosial, pero tambe ta sirbiele pa su komunikashon interno, sea komunikashon interno dentro di e organisashon mes, pa hasi e informashon mas, nos ta bisa, mas efektivo i e ta flui mihó i e ta yega na e personanan kual definitivamente mester risibí e informashon ei. Jamen, e cursonan aki mi ta kere no ta prome, esaki lo bi tawata e prome biaha, pero definitivamente nos ta mira necesidad pa den futuro mehora, si, e nos ta bisa e federacionnan y duna nan e asistencia aki. Kiamen nos lo sigui duna cursonan di CPR, di marketing, tambe nos tin idea di busca otro cursonan cu ta elemental den e necesidad di e federacionnan. Entre otro nos ta pensa den e direccion kisas e administrativo, si, esey ta depende necesidad. Si e federacionnan ta trece necesidad dilanti cu nos mira berdad e necesidad ta grandi, nos ta bay pele y nos definitivamente como ASU lo duna e respaldo na e federacionnan pa mehora nan maneho y mehora, manera nos ta bisa, e comunicacion y tambe tin personanan no solamente, manera nos ta bisa, bon trainer, pero tambe capacita den casonan di prome auxilio. Un pabien na tur cu a sigui e curso di CPR y tambe di marketing. Hopi yamada, hopi pregunta bin padilanti di con ATV no ta pasa Copa America. Well, nos por a tende tur e fraudenan ku tatin último dia den FIFA, den CONCACAF, den CONMEBOL, den tur kuantu fraude tatin, kuantu kompanianan grandi ku ta bende derechonan pa televishon pa saber kuantu fraude tatin ku presidentenan ku nan ta paga e presidentenan 1 mion, 2 mion pa nan haya derecho. Anto ora nan haya derecho, e kanal di televishon nan tin ku paga plaka pa nan paga e presidente ku nan a soborná, anto pa nan tambe bai gana plaka. E preisnan ku a bin último dianan ku ta pone bo ta bisa shownan mihó no bai kòrta bo nanishi daña bo kara. Mihó bo wanta un ratu, awor nos ta spera despues di tur e kasonan ku a sali, ainda tin mas pa sali, preisnan lo por baha, ku nos por sigui trese eventonan grandi e manera nos tabata hasi. Pero pa awor aki, ku preisnan ku ta bin padilanti, shownan, nos no por trese e Copa América di aña aki. Spera ku otro aña Copa Europa sí, ku preisnan lo ta normal ku nos por trese e eventonan aki. I papiando di Jack Warner, nos tin ku back un par di aña atras. Jack Warner tabata presidente di CONCACAF. Ki ora ku el a bin Aruba, poko biaha ku el a bin Aruba, mester pone tapijt kòrá pa Jack Warner. Dirigentenan di AVB tatin Jack Warner manera un dios, miedu di bisa un palabra na Jack Warner. Pero den tur e miembronan di AVB tatin un persona, e no ta ku nos mas. Defunto Vincent Leijsen tabata dirigente den direktiva di AVB. E ta e persona ku a lanta dilanti di tur hende, bisa Jack Warner, manera nos ta bisa na bon papiamentu, su shete berdatnan, kon korupto e ta. Un par di dia despues, nan a saka e AVB, el a muri bai, pero el a haya rason, ya for di 4 aña pasá, nan a saka Jack Warner for di CONCACAF pa korupshon i awor ta den korupshon atrobe. Pero di e tempu ei, defunto Vincent Leijsen a trese parti padilanti. Mi ta kere ku dirigentenan di AVB, ku ta den AVB tempu, ta bai kòrda e kos aki bèk. Paso, Jack Warner tabata un di esnan ku tabata pone nan kobra derechonan di transmishon preisnan haltu. Nos mes a pasa den esei, pero awor aki nos no por kòrta nanishi den e kara mas. P'esei nos no por trese Copa America. Ronnie?